الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана вай доьшуш дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долу 40 хьадисах 15-гӀа хьадис ду. ХӀара хьадис дийцинарг Ӏан Аби Малик ал-АшӀари, радияллаху Ӏанху, Абу Малик ал-АшӀарис дийцина хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, цо аьлла: къала Расулуллах, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «Ас-салату нурун», ламаз иза нур ду аьлла. Имам Муслимс шен Сахьихь олуш долчу жайни чохь дийцина хьадис ду хӀара. «Ас-салату нурун», ламаз иза нур ду, «ва нуру фи саласати маватин», цуьнан нур, оцу ламазан нур кхаа меттехь ду, «ва куллухунна ябдаъна би хьарфил къаф». Ӏаьрбийн маттахь и дешнаш, и кхо меттиг билгалйоккхуш, оцу долуш долу и дешнаш церан хӀораза къаф хьарфца долалуш ду уьш. «Фил къалби», ал-къалб дог ду, даг чохь нур дуьту ламазо. «Ва фил къабри», ал-къабр иза каш ду, каш чохь нур до ламазо. «Ва фил къияма», къемат дийнахь, иза вай маттахь къафца дӀадолалуш ду, къа хьарфца. Къемат дийнахь а нур хир ду иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхузахь билгалдоккхуш дерг ламаз нур ду, и ламаз бусалбачу стагана нур ду иза, цуьнан даг чохь нур ду иза, цуьнан каш чохь нур ду иза. Къемат дийнахь а цунна нур хилла дӀахӀуттур ду и ламаз, цуьнан билгало хир ю иза. Вуьшта бусалба динехь а чӀогӀа коьрта рукн ду иза, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, уггаре коьрта дегӀан меженаш, дегӀаца деш долчу Ӏибадаташах, адамо деш долчу Ӏибадаташах уггаре доккха Ӏибадат ду иза, ислам динехь шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа шолгӀа рукн а ду иза коьрта хиларехь. ТӀаккха бусалба стаг эцу керста стагах хьакъастуш йолу билгало а ю иза. Пайхамар шен хьадисехь ма-аллара: «Ал-Ӏахду аллази байнана ва байнахум ас-сала, фаман таракаха факъад кафар», ав кама къала, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна, царна, керста нах бу цигахь Пайхамар буьйцуш берш, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юкъахь йолуш йолу билгало иза ламаз ду, и ламаз дитинчо деш дерг керстанал ду аьлла. Кхечу хьадисехь: «Байна ар-раджули авил куфри авиш ширк, байна ар-раджули вал куфри авиш ширки тарку ас-сала, я байна ар-раджули ва ширки авил куфри тарку ас-сала», ав кама къала, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь Пайхамара стагана керстаналлина я ширкана юкъахь дерг ламаз ду, ламаз дитар ду, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Стага, дона, стаг куфрал чу вуш верг и ламаз дитар хилар гойту оцу хьадисо, ширк чу вуш верг, дона, Делаца накъост вар чу вуш дерг, цо и ламаз дитар хилар гойту оцу хьадисо аьлла. Хьадис дийцинчо цигахь я керстанал элар техьа Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, я ширк элар техьа цо аьлла, цундела аьлла цо, дона, байна ар-раджули вал куфри авиш ширки, стагана керстаналлина я ширкана, керстаналлина я аьлла эццигахь цо олучу меттигехь, иштта элар техьа цо, я иштта элар техьа цо аьлла. И хьадис дийцина волчу сахьабино, дона, и Пайхамара аьлла долуш долу хӀума, Ӏалайхиссалату вассалам, и нийса хьакхачадархьама, иштта, дона, шен дешнашца иштта хьааьлла иза, дона, цо цигахь шена билгал и элар техьа цо, я важа элар техьа цо аьлла. Шен и билгал дина цо иштта. Цундела, дона, оцу хьадисо а гойту вайна ламаз чӀогӀа коьрта хилар. Цундела ламаз тӀехь ледарло яра, дона, Ӏаламат доккха гӀалат ду иза, сов боккха кхерам бу иза бусалба стагана. И ламаз дитар-м, дона, я и данне ца деш, и стаг Ӏер, я цо и дола ца дар, иза-м сов доккха, дона, сов доккха кхераме, дона, доккха къа ду иза. Цундела, дона, хӀора бусалба стага терго ян еза. Ша деш долу ламаз, иза нийса дар, цу ламаз, цуьнан нийса хилар, суннатца и догӀуш хилар, шен ламаз, и Ӏаьрбийн мотт хууш цхьа Ӏилманах цхьа дакъа долуш волчу стаге хатта а хаьттина шен ламаз, ша и нийса до я ца до, ша цигахь доьшуш дерг, дона, Фатихьат хилийла иза, я рукуӀехь, сужудехь, я цо доьшуш долу эттахьаг, дона, я муха делахь, дона, шен ламаз ша и муха до, дийца а дийцина, шен цигахь делахь гӀалат нисдан деза, дона. Сайна ма-Ӏамадарра дичахьана ваьлла со, дона. Дуккха нах бу, дона, ламаз Ӏаьрбийн маттахь еша хууш волуш, йоьшуш волуш Ӏамийна дац цо, нохчийн маттахь я гӀазкхийн маттахь язйина йолу транскрипци ю цо Ӏамийнарг. ТӀаккха вайна ма-хаъара, нохчийн маттахь долуш долу элпаш, я гӀазкхийн маттахь дерш хьала а вахьа, уьш шадерш шен нийса аларца догӀуш дац Ӏаьрбийн маттахь долуш долчу элпашца. Цундела ша доьшуш дерг а иза нисдан деза, ша и муха дича а шен и къобал хила деза моьттуш бу цхьаболу нах. И ламаз вай муха дича а, вайгара къобал и дар дона Далла тӀедоьжна дац, табарака ва таӀала. Вайна тӀедоьжна ду иза, Дала ма бохху и дар дона, Дала билгал ма дарра и дар дона. Пайхамар вайна ма хьехара и дар, вайна тӀедоьжна ду иза. «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша де аша ламаз ша деш шайна ма-гарре ду. ТӀаккха тахана вайна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз деш вайна тахана и гуш вацахь, амма цуьнан сахьихь долуш долу суннат чохь и ламаз ша ма-дарра дийцина ду иза, цхьа а шеко йоцуш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра дан аьтто болуш ду вай дерриге, хӀунда вайгахь сахьихь долуш долу суннат ду, АллахӀ къинхетамца. Цундуьхьа дона шен ламаз нисдан деза, шен цу тӀехь делахь гӀалат нисдан деза, я эхь хета а ца деза. Иза бусалба стаг уггар дукха деш долу Ӏибадат ду, хӀора дийнахь пхоьазза хьала охьа дан дезаш парз ду, дона кхидолуш долу суннаташ уьш ду, дона дуккха а. ТӀаккха эцу тӀехь хьан цхьанхьа гӀалат делахь, эцу хӀора ламаз тӀехь хир ду и гӀалат дона. Цундуьхьа дона эхь ца хеташ, я ледарло ца еш, я мало ца еш дона, хатта а хаьттина, Фатихьат нийса доьший ас, тахьият, эттахьаг олу вай цунах, эттахьаг нийса доьший ас, рукуӀехь олуш дерг, сужудехь олуш дерг, шина сужуд юкъехь олуш дерг, хьаланислучу хенахь олуш дерг ду. Дерриге а хӀуманаш дона нийса дуй шен хьажа а хьаьжна, шен гӀалат делахь нисдан деза тӀаккха дона. ИншааллахӀ дона иза тӀехула долуш долу цуьнан куц иза Пайхамар суннатца догӀуш хилар ду. Чухула долуш долу цуьнан куц дона иза цӀена Делан дуьхьа хилар ду. Эцу шина бехкамца ламаз иза вай нислахь, тӀаккха вайна хӀокху Пайхамар хьадисехь ма-аллара, иза вайна нур хир ду, иншааллахӀ. Бусалба стеган даг чохь нур хир ду, каш чохь нур хир ду, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀана хьалха вай дӀахӀиттича. ТӀаккха вайна билгало а хир ю нур царна, иншааллахӀ. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.